Molweni kwaye namkelekile. Namhlanje sikumsitho wokubhiyozela ukwaziswa ngokusemthethweni kwe-Elundini Feedlot. Le project inefuthe elikhulu ngenjongo yokunyusa imveliso yemfuyo kunye nokukhuthaza uphuhliso loqoqosho oluzinzileyo kwisithili saseJo'qabi. Sibe nethuba lokuthetha nosodolophu wesithili saseJo'qabi, uKhansila Anne Mphoselwa, othe wachaza uvuyo lwakhe ngale project. Ukubana namhlanje sabe siyayilontsha officially, ndicinga into yobana u-Elundini Local Municipality through amafama alapha izawukwazi ubana iphucule impilo zabo, izawukwazi into yobana i-economic growth yalapha e-Elundini throughout district, throughout the Eastern Cape, ukuphuhlisa inyama ebomvu kuba abafuyi bethu apha banazo inkomo zininzi bebengazi into yokubana i-value yazo bazawuzithini na ukwenzela into yobana babhenefithe kuzo. Bona bebezifuye nje bengazibana ikwayi-industry ukufuya iinkomo. So ngokulontsha kwethu kwale maize meat hub feedlot sithi kufezekisa amaphupha azawukwazi ubana aphucule ubomi babafama, aphucule ubomi babantu kule ngingqi yaseJo'qabi. Sikwazile ukuthetha nosihlalo weJo'geta, umnumzana uG Qotywa, othi le project ye-feedlot ihambelana ngqo nomnye wemisebenzi ephambili yeJo'geta. The mandate of Jo'geta, among other things, as given by the district, is agriculture and agro-processing. And so for that reason, we had to look at what initiatives within that space can we attend to. Now, livestock, so Eastern Cape is endowed with huge numbers of livestock, cattle. So it's one of the leading provinces with respect to cattle. And so it made sense that we'll have an initiative, that will target cattle as a contribution to the red meat, industry broadly. Omnye wabaqabane ale project, uMnuphi Nodada, uthethe ngethemba lakhe lokuba le feedlot iyakuthi iqinise uluntu kwaye kwakhiwe ubambiswano oluluqilima phakathi kwe-cooperatives. In Eastern Cape, there's a good population of cattle in this area. We have water, we have the support in terms of agriculture and all. And it's kind of we want to make sure that there's food security when it comes to eating, and we just want to make sure that we can be part of the value chain from the start to today. Umsekela sihlalo we-association yabafuyi naye ukwazile ukwabelana ngeengcinga zakhe. Zininzi iingxaki ayejongana nazo amafama, kodwa ke xa ndinqumla nje ndingathi amafama, ingakumbi amafama emfuyo, ebekwazi ukufuya imfuyo zawo, but esokola yile nto kuthiwa yimarket, yindawo yokuthengisa le mfuyo bayifuyayo, inkomo ingakumbi. Bale abantu seke nazo nezo komanyana zakhe ezinhle, kodwa sokole uba uzozithengisa phi na. Ndicinga uba izawusincedisa kakhulu le program ezayo kunefuna urhulumente eza noJo'geta ne-district municipality, ngoba ngoku sizokwazi ngoku uba xa unemfuyo ukwazi loo mfuyo yakho uyizise apha. Kamandi ke sikuthiwa apha imfuyo yakho xa ilapha ke ngoku iyatyetyiswa. Uyakwazi uyizisa apha imfuyo yakho for a period of 4 months up to 6 months, iphume seyikudidi, seyisegazini loba ingathengiseka. Le video iziswe kuyo nguZiyanda Bam, ingcali yentengiso yedigital kunye nonxibelelwano eJo'geta.